Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku. Endang baka selama, aku datai tetap merindang kita, tetap becherita kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi ke pagi tu peninga penatai aku ka nampungka kita cherita Timbong ba tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh cherita Timbong leka ka aku naka. Orang ke ba rumah janggat. Iya ke nama Jayan baru bebini jadi enggau siku indu kampal iya ke benama Lanyut. Nyadi sida tu enda nemu ari ni asal penatai Lanyut, sapa apai indai Lanyut enda dipansik. Laban kebuah pia, meda perangai lanjut nya tak manah datai lalu ngeruntuk kediri ngiga endur diau. Betul amat, taja pen bujang ba rumah sida janggat nya bisi meniga iko kenu ko Jayan, Jugo enggau Bada. Nyadi sida ngasuh Jayan nyatup nya. Jadi nya enggau Jayan lama udah jadi enggau Jayan. Nadai meda ulah indu nya jai kenu ko. Nyadi sida enda nyadang indu nya bisi runding jai enggau sida iya. Laban meda perangai lebuh maya ke ba rumah tauka berandau enggau sida serumah dia ba rumah jangat endang manah. Nyadi pia mega iya tu beteleba endal enggau orang ke ba rumah Beruin. Enti Jayan nya enda enggau iya nemuai ngagai rumah Beruin, iya pa endang selalu kediri ka meh bejalai ngagai rumah Beruin. Kenu ko cherita. Laban iya tu selalu enda ka ngerandau timbung. Lalu enggau orang ke bukai dia kenu ko cherita. Tang sekali mia meda timbung. Balat ne merampau lebuh maya ke berandau enggau timbung. Baka-baka ke saut timbung enda entu betul ne. Lain tai tanya kadang ke bukai ku tai saut timbung. Agi ga timbung selalu enda diau sebelah langkau umai sampai nyu seminggu sampai menuju hari baru pulai ke rumah. Pia deka ya. Nyadi lanyut udah iya nemu rita timbung nya ke balat enda merampau baka nya selalu enda ninggal ke rumah enda derumah iya nya tadi mulai pulai begulai enggau Jayan ke baru. Seduai Jayan pia mega. Jarang enda diau derumah. Kebuah jarang diau derumah laban seduai enggai ngeleka ke langkau umai din ka. Laban ba langkau umai seduai pan mayuh mega betupi ke manuk. Enggai ninggal ke nya lama. Aa pia deh ko runding Jayan enggau Lanjut tu. Nyadi Jayan tu baka ke nyau rajin sekumang ke udah bisi bini. Jadi enggau lanjut nya nya enggai kena idup menjera. Sida tu kenu ko lama enda udah nadai dikachau munsuh. Sekumang sida ke udah menang ngalahka bala sida tuai rumah renggi suba. Munsuh nadai ngachau sida ke agi. Aa nya pendiau sida tu nyamai ari nya sida nyau berani nyepal ari rumah lebih agi Jayan tu. Nyau berani malam aku mai ngemai bini kediri aja. Nyadi bini Jayan tu kenu ko cherita chukup rajin. Maya seduai Jayan ke malam langkau umai. Enti Jayan nya manyuk kediri iya mansai kediri. Enti Jayan nya diau derumah nurun mih mansai ngulu sungai umai sida nya. Pia deka. Pengawa lanjut tu kelia nyadi nyau berasai gaga Jayan. Meda Lanyut tu tak berani begiga ke utai enda ibuh iya enggau ngiga utai pan bisi enti ke nempa seduai malan enggau umai. Pia deka runding Jayan tu tadi. Nyadi nyu ke puas puas bekenya kenu ko cherita. Bisi ga seduai tu pulai ke rumah. 2-3 hari di rumah nurun ke langkau umai baru. Nyadi maya tu kenu ko Lanyut tu tak enggai jenuh diau di rumah. Ka agi iya diau langkau umai. Lalu datai ba langkau umai pia mega tak enda ngetu iya nya ka mansai. Nyadi Jayan enda ibuh ke iya meda iya ke ka amat mansai ni ku iya. Laban ngelama tu iya nurun mansai bulih belama. Enda kala lebu. Nyadi pia mega buah tanah, daun, kulat ngutai ke selalu dibai iya pulai ari mansai tadi. Tang kenu ku cherita iya tu mansai enti iya mansai nurun pagi endang sigi lemai datai. Angka nya jauh kini. Baka nya belama iya lebuh maya ke nurun mansai ukai tiap hari ke nya pia tang maya seduai iya ke malam langgu umai ambih nadai bisi menua kali iya. Mansai iya ke laun pulai baka nya. Nyo nama deh Jayan enda nemu nama utai ke dikereja bini iya. Kenu ko cherita Jayan tu nyau telunga-lunga meda ulah bini iya baka nya. Nyadi pulai seduai ke rumah pia ga. Lanjut tu tadi lalu ngemai nemuai ngagai rumah sida Beruin. Atai din iya nanya ke Timbong. Nyadi orang madah Timbong bisi meh tadi. Tang nya nyudah pulai ke langkau kebun baru pia ke ku orang dia. Nyu tusah endar meda Timbong sekumang ke udah tinggal ke laki iya. Tak nadai entu meruan endar diatu pia ko sida aya. Nyadi meda baka nya dia meh lanjut. Laban Timbong ke baru udah pulai ke langkau kebun ko orang ngemai Jayan nya pulai. Datai ba rumah iya lalu ngemai Jayan ngagai langkau umai seduai iya. Nyadi datai ba langkau umai dia meh iya nya tadi kenu ko lalu mansai. Nyadi Jayan ngereja pengawa Jayan ngintu utai ba langkau umai dia. Nyadi maya iya ke mansai tadi iya te ngerumban iya bejalai ngulu sungai din. Datai ba ulu sungai dia meh iya tadi lalu ngangau ke bala iya din. Nyadi kenu ko cherita Lanyut tu suba dasuh bala sida belaka nipu. Bala orang ke ba rumah lebih agi Timong nya. Tang iya enda ulih nipu ngagai rumah sida Timong terus. Iya tadi nyau ngaga diri ngampal jadi enggau Jayan. Ari nya iya selalu ngabah Timong kin. Nyadi lanjut tu tadi endang sigi bala sida belaka nya. Datai iya ba endur sida belaka ke nganti kenu ko dia meh madah ngagai bala sida belaka. Diatu. Enti kita ka ngalahka rumah sida Timbong, indu ketegal kering ke peda kita suba tau. Laban diatu Timbong udah nadai dia. Nyadi aku enti maya kita ngalahka nya. Sigi diau ba langkau umai ditu. Ngambika enda berupai temu orang. Pia deka lanjut bejako enggau bala sida belaka. Mayuh sida tu kenu ko. Nyadi pia mega enti kita udah ngalahka rumah sida Timbong nyila anang terus pulai magang kita. Nyadi kita bebagi dua. Enti kita pulai magang ila pengawa kitai tu enda mujur laban da pelaba ka aku enti rumah sida Timbong nya udah dalah kita tentu sida iya ka bebalas ngemai orang ke ba rumah sida Janggat nya endur aku belaki nya. Ngiga kita kin. Nyadi sida ngiga kita kin, maya nya bala kitai ke tinggal lalu ngalah ke rumah janggat nya. Ila aku ngaga ngatur pengawa nya. Pia deh ko lanjut bejaku ngan bala sida belaka. Ya. Nyadi kenu ko cherita manah amat aum aum lanjut tu enggau bala sida belaka. Nyadi sida lalu nitih ka aum nya laban nya betul endar didinga. Nya nama deh meda baka nya kenu ko cherita. Dia meh bala sida belaka tu tadi mayuh sida tu laban suba iya ke mati tuai rumah sida iya tuai rumah Sigau suba. Nyadi belaka bayan enggau ranggil suba ulih rari enti kita ingat iya. Nyadi pia mega orang ke ba rumah renggi nya tuai rumah sida iya ke tulung genali suba udah mati tang ingat kita bubut sigai Mangai kuliah suba nya agi idup. Tuai rumah Gindi udah mati suba. Bala nembiak iya ke mayuh agi idup suba. Aa nya orang ke debai nyerang kitu baru. Nyadi sekali tu laban pengawa sida suba enda mujur. Kenu ko ari nya sida iya nyau ngiga jalai bukai kena ngalah kitai Iban. Enti enda bekenya enda alah pia deh ko. Nyadi nadai nemu diri meh sida timbung nya meh laban sida tu ukai tulung antu nadai orang madah laban timbung tu suba pengering penegal ari pengaruh ari pengelanchat diberi apai iya inyang ke guru kuntau suba. Kenu ko nya. Nyo nama deh chukup maya anu sida iya kenu ko cherita mansang ngagai rumah sida beruin kia sida iya lalu mansang. Nyadi betul mah datai sida ba rumah beruin dini hari laban sida sigi nemu sida tu sigi udah ngalahka rumah nya suba tang enda mujur nemu laban enda mujur ketegal timbung. Nyadi tu laban sida nemu timbung udah malam langkau kebun depadah kala lanjut nya sida mansang kia. Nyadi kenu ko cherita sida tu enda nunu rumah sida beruin laban sida ka naban ke keresa dia. Enti ditunu jampat orang ke rumah janggat nya nemu. Enti meda api lebuh rumah iya ga penyauh nya. Ari nya sida enda nunu tet diserang sida ai meh kenu ko cherita rumah beruin. Nyadi bala sida beruin ke. Bala sida beruin iya ke ba rumah nya kenu ko cherita tak enda ngadang dalah ke orang nyadi pintu nyu beding dup ja tumpu orang uhh tuai rumah beruin laban ke tetengah ne dia mia tadi lalu manjung madah ke munsuh madah ke munsuh ngalah ke rumah sida iya tang bekeni ku iya manjung orang bechukup mayuh. Nyadi meda orang nyu bebalut mayuh tuai rumah beruin lalu ngerari kediri. Nyadi pia mega bala sida iya ke endang sigi ngandal kediri tegal kering laban ke bisi nemu bekuntau suba. Lalu ngelaban dia kenu ko iya ke udah belajar ba baling. Sida iya ukai belajar ba timbung laban timbung enggai ngajar suba ba baling. Nyadi baling nya dajal timbung tang sayau ga baling tu udah mati. Ti baling bisi angka tegal agi ari sida iya laban dajal timbung ngagai baling. Enda ga timbung meri ambih. Daja baling ngagai sida iya. Enda ga baling meri ambih. Ari nya sida nyau serba kurang sida iya. Kenu ko. Nyadi dalah ke munsuh sida dia. Dia meh bala iya ke ngasai-ngasai kediri nemu kuntau suba. Ka pedi nemu kuntau. Enti belaban enggau munsuh kelalu mayuh. Pedih meh. Enggai telih pedi enti nyu demat orang. Orang nyu macham utai ke dikena. Mati meh. Tang nasib beruin, buda. Balau Ginal enggau Uban ulih ngerarika diri. Kenu ko cherita. Sepi engka sepi utai enda alah meh nya. Laban orang amat kelalu mayuh. Orang sigi ngering kati ku enda mayuh. Ngering alah ke rumah sida iya. Aaa nama deh rumah sida iya pan nyau nadai tinggal dia. Kenu ko. Tang rumah enda tunu. Nyadi sida ke ngerarika diri tu tadi laban hari ke malam. Tak ngelari ke empu sebelah tanah nya meh. Nganti hari ke nyau terang agi dipeda endur sida iya ka bepadah ngagai rumah Jangat. Sida tu enda ga sempat bepangkung ketawak kenu ko laban munsuh teng ngenyit ngalah. Nyadi leka kitai dulu bala sida iya ke ngelari kediri tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh. Nyau mujur. Mayuh amat sida beruin serumah nya mati. Pia mega bala nembiak mayuh mati orang ke indu mayuh mati ba rumah nya. Nyadi keresa sida iya kenu ko cherita lalu ditaban ke orang nya munsuh. Enda munsuh tu bemalam tauka nganti hari ke nyengala tawas amat endur ngerari kediri ari endur nya. Udah sida nya tadi. Mujur ngalah ke rumah sida Timbong tu. Gaga amat sida iya. Dikira sida iya Timbong penggau mati meh dia. Enda sida nemu. Tang sida enda tingat ke jaku lanjut madah ke Timbong nya udah malam langkau kebun nya sida ngumbai Timbong mati. Tang ke bendar iya Timbong enda mati udah malam langkau kebun. Nya kebuah sida datai nyerang tadi. Laban nya dipadah ke tang sida engka enda tingat ke nya kumbai sida mati. Sepi pia deh ko. Sepi asai sida iya. Nadai ga nya iya dikenyit kitai baka nya. Pia deh ko sida. Nyadi endang nitih ke janji sida iya. Sida tu kenu ko cherita udah naban ke keresa sida iya bebagi dua. Nyadi tu nama tu raban ke sebengkah iya ke ngasai kediri kurang agi lalu dasuh mulai kediri. Nyadi raban ke sebengkah iya ke kira tegal agi nya endang sigi tinggal dia laban enti bisi maya sida ka bebalas ila dia endur sida tu ka ngalahka rumah sida janggat nya. Nyadi rumah sida Timbong endang sigi udah temu nadai agi pia deh ko. Udah dalah. Tang ingat bedau bala sida Buddha Timbong empu agi agi bisi. Nya nama deh sida nya tadi nyu bagi dua. Sida bendar ngelalai kediri bala ke tinggal tadi laban bala ke mayuh. Laban kebuah sida nya bagi dua enggai nadai ngering ke menua sida din anti sema bala sida Timbong tu ka bala sila orang ke ba rumah sida Timbong nya ka bala tentu ka ngemai rumah janggat bebala kin. Pia ke runding sida tu tadi lanjut nya udah datur lanjut ne kenu ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya enda bendar ngelalai kediri iya ke tinggal iya ke mupuk mulai kediri enda bejalai laju. Nyadi leka kitai sida tu ke udah bebagi baka nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida beruin serumah. Nyadi nyau tawas ari tadi nyau dipeda jalai nya baru sida tu lalu majak bejalai ngagai rumah sida Jangat madah ke rumah sida iya udah diserang munsuh malam nya. Sida tu enda sempat pangkung ketawak laban dikenyit ke orang laban sepi utai enda alah sida nyau ngerari kediri pama orang nya. Nemu kuntau sida nya beruin dia suba deh. Tang meh keni ku nemu kuntau enti orang nyau kelalu mayuh. Enda entu alai ku tau ngan orang. Nyadi nama deh udah sida padah ngagai rumah janggat kia orang ari rumah janggat ngesah sida. Desah orang kia musuh udah nadai agi. Keresa sida pun udah nadai agi. Nasib rumah enda ditunu. Nyadi kenu ku cherita udah nya nyau nyamai sida dia baru sida ti ingat ke timbung ke malam langkau kebun. Nya nya baru sida madah ke timbung lebuh maya ke tusah enda tingat ke timbung. Iya ke malam langkau kebun. Laban engka meda timbung nya nya udah enda entu meh diatu. Ari nya sida enda tingat ke nya. Nyadi kenu ku cherita timbung pen lalu pulai ke rumah sekali iya meda utai ba rumah sida. Rumah endang sigi agi meruan tang keresa udah nadai agi. Tang utai ke ba timbung antu pala ke ulih timbung dulu suba nadai dikachau orang, keresa aja dikachau orang. Timbung penyuh ringat kenu ko cherita. Meda utai nya ke nyau nadai agi keresa. Keresa ke ulih sida timbung pan keresa ulih laki ngayau kenu ko utai ke bisi sida timbung dia. Nyadi nama deh udah nya laban kena puas ati. Dia meh sida tu tadi lalu bisi runding kenu ko. Nyadi orang ke ngujum-ngujum sida tu kenu ko cherita endang sigi lanjut. Lanjut tu maya sida iya ke mulai kediri ngagai rumah Sida janggat kia deh bala orang ke ngesah ngagai ngagai rumah sida beruin pulai ngagai rumah sida janggat kia. Nyadi Jayan tadi enggau ngesah kin, Jayan datai dia iya pe lanjut pe nanya ke berita ii nadai beberita pia deh ko Jayan madah ke lanjut. Ambih bala nembiak orang ke tuai. Tu nasib bala sida Buda, sida Balau, sida Ginda Uban enggau tuai rumah sida iya ulih ngerarika diri. Enti nya enda rari angkat tembu belaban munsuh. Keresa sida iya ambih, nadai keresa agi orang rumah nya. Apu, kasih amat meh sida nya. Pia deh ko lanjut, iya baka nya enda tau enda dibalas munsuh udah baka nya. Enti enda dibalas. Teruk kita. Kitai di menua tu ila dulang orang baru pama sida udah ngasai ke pemujur baka nya. Tu ngai nyadi mesti ka baum. Pia deh ko. Anang enggai bebalas utai baka nya. Enggai ke sida enda jera ngereja utai. Nyau bekayau kitai kitu. Pia deh ko lanjut bejako enggau Jayan. Amat munyi ku deh nya wai. Pia deh ku Jayan. Nyadi Jayan tu tadi lalu berandau enggau bala sida Belitung, sida Liban, sida Manyah kenu ko. Iya nitih utai ke padah bini iya nya. Utai begitu enggai nyadi enda bebalas. Huh amat ku deh nya Igat. Pia deko sida jangat, utai tu sigi patut dibalas. Enda deh nyebut nya sigi patut entu dibalas. Tang ke diatu kitai enggai nyadi laban orang ke ba rumah beruin agi benung tusah ati. Kitai endang sigi balas nganti ati sida nyudah nyamai, kitai enggai nyadi ngepun ngemai nganti pemutus ari sida iya. Pia deko. Bala sida jangat nyadi meda ba kinya jangat lalu mulai empu ngagai bilik ake baru. Nyadi kenu ko cherita jangat ke pulai ngagai bilik ake empu dia lanjut lalu nanya bah bekeni ko runding bala tuai rumah deh bala sida aya liban sida belitung bisi ka bala sida iya. Pia deh ko lanjut. Eeh, utai ke penya enda sigi patut dibalas enti munyi ku sida iya. Tang bempai diatu, nganti pemutus ari tuai rumah beruin empu laban orang nyin ngembu penusah. Kitai enggai nyadi nyu lebih-lebih, orang agi tusah ati diatu. Pia deh ko Jayan, au pia, au ni ku sida iya amat menya dibalas, anang aja nya enda dibalas enggai ke kitai. Nyu dipupuk orang baka nya belama. Pia deh ko lanjut. Senang ati lanjut ninga utai nya ka dibalas tadi. Nyadi kenu ko cherita sida nya kira nadai entu bangat lama kira nyau setarang dia meh tuai rumah beruin tadi lalu berunding enggau sida serumah berunding enggau Timbong. Timbong ni pun kira pengudah nya tadi iya nyau kasak-kasak kenu ko indu meh nya tadi. Tang iya nyau kasak-kasak. Laban meda rumah diri empu udah dalah ke orang bekenya. Enti iya bisi rumah enda enda patut rumah iya bekenya maya nya pia deka ati iya. Nyadi ari nya iya nesal amat ati tadi. Nyu kira menyati diri meh timbung nya suba udah ke tinggal ke laki iya mati. Nyadi diatu kenu ko timbung nyu ngering diri nyau besirat timbung. Enda baka utai ke kena orang indu agi. Empa pemedih ati iya nya. Empa peneka iya balas. Da sigi da enti orang ke ngemai. Enti orang enda kada da bejalai kediri timbung tu. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya udah meh tuai rumah beruin ke baum baka nya kenu ko cherita sida iya madah ke orang ke ba rumah jangat nyadi orang datai magang kenu ko aum sida iya. Letak timpuh digaga sida iya, kira setarang endur sida ngeriang diri begaga utai ke dikena. Nyadi maya nya udah timpuh nya digaga kenu ko cherita sida iya pan nganti ari timpuh nya ke datai. Nyadi endang baka ngelama tu laban orang ke ngempu aum endang sigi orang ke ba rumah beruin. Nyadi sida ke ba rumah janggat tu lalu mansang ngagai rumah beruin ke mega nganti ke nurun. Nyadi pia mega bini anak sida iya ka meda apai indai sida ke nurun datai mega ngagai rumah beruin. Nyau penuh rumah beruin maya nya. Taja pa bala sida nyau mayuh kurang di suba deh mayuh udah mati. Tang sekali nyau digusung bala ke ari rumah. Janggat tu. Datai kia rumah sida nya penuh. Nyu bisi baru ga nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya semua sida ke bisi pengaruh basu magang ngambi ka bela ampit meh pama meh ngambi ka bela bisi sangkung. Dia meh timbung mantai ke pengaruh iya. Amat nyu sekebuk mit pengaruh ke diberi apai iya inyang ngagai iya suba. Nyadi nya tedesepuh ngagai dulang kia magang rirah. Udah nya deh kiruh iya dia kenu ku cherita deh rirah iya dame iya baru ngiya. Udah nya baru nuang orang bukai laban endul ngiya nya aja nyuka penuh dulang ni enda nyu sekebuk ngiya. Pengaruh ke diberi apai iya suba. Nyadi sida iya bela berunsut magang. Sida enda sigi inginka pengaruh timbung nya. Laban pengaruh timbung sigi temu sida bisa meda pendiau timbung ke ngelaban munsuh ngelama tu. Ari nya sida nyu gaga amat. Tu baru bisi danjung ila pia deh. Nya timbung nyu ngeri meri kitai semua utai ke bisi iya. Gaga sida iya. Nyadi kenu ko cherita udah sida berunsut enggau pengaruh malam nya sida dasuh tuai rumah beruin tinduk tumu. Anang masau muntau tauka ngayahka diri tinduk malam tu kitai ngedang mimpi pia deh ko. Nyadi nama deh maya sida ke tinduk malam nya kenu ko cherita nganti hari ke siti ka nurun. Iya mari tawas dia meh tuai rumah Beruin lalu nanya sida iya. Nyadi ko tuai rumah Beruin nanya. Kati baka kita malam tadi rurus magang mimpi? Enti sapa bisi ke mimpi jai mimpi enda manah tau ninggal kediri. Pia deh ko tuai rumah beruin enggai ke ngerampit kitai bukai tu. Nyadi iya ke mimpi manah sigi diperansang nurun ngambi ke bela bisi enggau besaum. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita orang bukai madah ke empu manah magang mimpi. Tang Lanjut lalu bejako, Eh aya, ka memalu aku nyebut tu. Ka enda nyebut. Enggai ke desal kita agi ila. Aku bisi mimpi enda lantang. Tak enda lantang ngagai Jayan. Tak mimpi kami duai iya mandi ba sungai. Iya nyau rarat. Aku bendar ka ngambi ka narit tang enda ulih. Deka ngau ka aku magang kitai serumah tu. Kami serumah ngambi iya ngiga iya tang lalu enda temu lalu nyau meh Jayan nadai temu aku nyau nyabak. Pia deh ko lanjut bejako enggau tuai rumah Beruin. Apu endo lanjut. Enti baka nya enda manah mimpi de nya anang masa diri anang mejal diri ga. Enti mimpi enda manah awak ke Jayam tinggal ke. Pia deh ko tuai rumah Beruin. Ninga tuai rumah Beruin nyebut ngasuh Jayan nya tinggal dia meh ati lanjut kenu ko. Amat gaga amat. Singin deh ka manjung ketawa tang enggai ketemu orang utai tu udah datul iya deh. Nyadi maya nya Jayan pedih ati laban Jayan nadai mimpi jai tang enggai enda dasuh iya nya tinggal uhh bini iya ke mimpi jai. Nyadi nama deh orang bukai nurun magang Jayan lalu ninggal kediri. Kenu ko cherita nyadi maya iya ke ninggal kediri lalu dibai bini lanjut pulai ngagai rumah sida empu. Nyadi orang ke ba rumah Beruin ke engka iya ke. Endang sigi orang ke pengayau udah nurun magang. Orang ke ba rumah janggat dia iya ke endang sigi pengayau nurun magang. Orang ke tinggal iya ke laki iya ke udah iya ke tegal sigi dagih ke kering meh nya. Ka enggau ngayau endang sigi laki lanjut nya empu. Nyadi orang ke indu ke ba rumah janggat agi bisi tinggal. Kenu ko. Tang iya ke ba rumah timbung, ke ba rumah timbung, ba rumah beruin laban ke udah dikayau orang suba nadai meh. Orang ke udah ngayau kira nadai orang meh din tinggal din. Laban ke engka ke ulih ngayau semua enggau nurun bebalas magang. Kenu ko cherita. Nya nama deh sida iya nurun nyadi maya seduai ke pulai ngagai rumah derempu. Hari siti kenu ko dia meh lanjut tadi. Lalu ngemai hari siti tu ukai sehari nya. Orang ke udah nurun ngayau seduai hari siti pulai ngagai rumah sida iya. Nyadi hari siti lanjut ngemai Jayan ngagai langkau umai sida iya. Lama manuk tu enda diberi makai. Pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita Jayan enggai enti deka dek aja. Aku penda lantang. Pia deh ko Jayan. Ninga Jayan tak enggai tadi. Enda ga lanjut entu bangat ibuh ke iya. Au nadai ngachau ga. Enti ne enda lantang awak ke aku aja. Pia deh ko. Nyadi aku engka enda pulai malam tu bemalam din. Tang enti dek lantang maya dek ke nyau udah. Ni ku ati dek, nitih ga dek kelangkau umai. Pia dek ko lanjut, aku enggai kelalu lama ninggal ke manuk tua, enggai ke enda makai. Pia dek ko lanjut. Nyadi kenu ko cherita, lanjut lalu nurun kelangkau umai seduai iya. Nyadi Jayan ninggal kediri di rumah laban iya amat enda lantang maya tu. Nyadi maya ke nurun ngayau dini nadai enda lantang. Iya madah empu manah mimpi tang lanjut madah ke enda lantang. Peda kita ulah lanjut tu. Nyadi Jayan tinggal di rumah, lanjut nurun ke langkau umai. Nyadi datai iya ba langkau umai din kenu ku cherita iya enggai ke Jayan nya bisi nitih endang baka ngelama tu pegai pemansai kepit pemansai iya belanda ngulu sungai langkau umai sida nitih. Datai ba sungai langkau umai sida din kenu ku cherita dia meh lalu ngangau ke bala sida. Belaka iya ke bisi tinggal dia. Laban sida tu bagi dua suba deh udah ke ngalah ke rumah sida beruin nya. Nyadi iya lalu madah nyadi diatu betul pia deh ko. Lanjut bejako enggau sida belaka udah nadai orang agi ba rumah kami dia. Rumah sida Janggat udah nadai orang tinggal Janggat aja. Iya nya ngumba bai kitu enggai. Anti ka bai kitu nyamai lalu tembu kita ditu. Tang diatu iya aja orang laki ba rumah nya. Nyadi enti kita ka ngalah ke iya, nyamai anu kita ngalah ke nya diatu. Nadai orang bukai, orang kinu masa ni ke nya. Nyadi aku tu ba ditu ba langkau umai ditu. Pia deh ko. Lanjut bejaku bala sida belaka. Nyadi kenu ko cherita, sida belaka tu rumah sida beruin suba temu sida iya laban ke udah ngayau ke iya. Laban nya ke udah dalih sida iya. Nyadi rumah sida Jangat tu enggai ke sida kalat-kalat ngiga ari nya tadi sida iya lalu minta ulu ke. Lanjut enti ngalah ke rumah nya. Madah ke endul aja. Ya deh ko. Nya nama deh sida iya lanjut lalu ngemai sida sehari nya kin. Nyadi udah sida nemu endul nya lanjut lalu mulai ke lembu ngagai lengka umai kenu ko. Pulai lanjut ba lengka umai iya nganti berita ke Bekeni gaya sida nya aja, iya lalu diau lengku umai nya. Nyadi bala sida belaka nya tadi nganti maya ke betul endur sida ka ngalah dia, ka niki siang hari kia kenu ku cherita takut ga enggai takut ke nya laban Jayan pan kenu ko kala belajar kuntau ba Liban suba deh. Ambih nya deh cherita ke lanjut deh. Enggai ke nya nyu ngadang din legi nyu besedia. Nyau enda enda pa sida laban iya ngasai kediri kediri aja. Tentu ti meda orang disumpit orang. Aa nya ke dikira bala sida belaka nya. Enggai ke jaya nya nyumpit sida iya. Iya enda nentu ulih silat sumpit nya kebuah sida enggai sehari taja pan nadai mayuh orang laki. Laban siko ke tinggal dia endang sikit chukup nyaga diri amat amat, nyaga rumah. Nya ke utai runding. Nyadi sida tu kenu ko. Ka nyerang ngagai rumah sida Jangat laban ke nadai orang tang menganti maya ke chukup. Orang nya meh ngayau deh. Jam kitai pan enda ga nganti kitai nya udah ninggal kitai ngagai lebih 30 minit. Nyadi peninga au cherita Timung ba tusun ke lapan leka ke aku ditu. Tusun ke semilan dinga kitai baru pegila nyadi munyi ku aku endang semampai minta bala uhh betulung besaup enggau nyukung channel tu subscribe like and share ngambi ke mayuh agi kitai duduk beruai uhh rindu agi aku becerita nyadi ba tusun ke semilan kitai nemu mujur enda sida timung ke nurun ngayau kin diatu amat. Timbung enggau sida iya, kering timbung nya tang ukai iya nya ketuai kayau beruin. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga pemujur iya. Tang bekeni ga pemujur sida belaka dia. Dia kitai ninga ila. Nyadi nya aja ari aku sekali tu meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.